As you learn to live in the natural, A lo e aʻoaʻo e te ola i le olaga i le tino nei, you have to learn to live in the spirit realm. E tatau foi ona e soifua ma aʻoaʻoina e te ola i le olaga faaleagaga. Because the supernatural realm is where God is. Auā o le fesootaiga atu i mea mamana po o le soifuaga o lo o i ai le Atua. And if we cannot connect to where God is, A e le fesootai la i le mea o lo o soifua ai le Atua, we will never grow in the things of God. E le mafai lava ona tatou tutupu i mea a le Atua. You will stay the same. E faapena lava ona e tumau ai le mea o lo o e You i ai. will face the same problem in life. O faafitauli foi ia e faasani ona e feagai e laalua feagai pea. You will never grow in the things of God. E le mafai lava ona e tuputupu i mea a le Atua. You will be discouraged, E te lagona le faavaivai. and sometimes you lose your faith in God O nisi foi o taimi o le a faapena ona e le lagona lou faatuatua i le Atua. because you're not growing in the things of the Spirit. Auā foi e te le o tupu i le soifuaga faaleagaga. So we need to learn from the Word of God. E tatau la ona e aoaoina i mea a le Atua. There's no other way but the Word of God that God shows Himself to us. E leai lava se isi auala e faapena ona faailoa mai ai mea a le Atua ia i tatou e tatau ona tatou maua. But we're so concerned about things of the natural A ua tatou popole tele i mea o le tino nei. because we've been living in the natural for more than 40 years, 50 years, or even 70 years. Ona ua oo atu lava i le 40, 50, 70 tausaga o lo o tatou nonofo ai pea i le And soifuaga i le it's tino very nei. hard for us to connect to the supernatural or the things of the Spirit. O le faigata la lena ona tatou fesootai atu i le soifuaga faaleagaga o lo o i ai le Atua. But we have been given the manual from God, Auā o la ua aumaia atu i tatou le taiala mai le Atua. and that is the Word of God. O le upu lea a le Atua. If you want to learn about the things of God, Afai te manao e taoao mai mea a le Atua, we have the Word of God. o lo o ia i tatou le upu a le Atua. If you want to understand about a Toyota vehicle, Afai e te fia malamalama i taavale ia Toyota, there's a manual about the Toyotas and the made of the Toyota. o i ai totonu i nā tusi taiala e faailoa atu ai ia te oe le faaaogaina o le Toyota. If there's any problem with the car, So se faafitauli ia la i le taavale, you're not going to look for the manual of the Nissan e te le mafai ona alu e sue le taiala o le Toyota lea i le o le Nissan, or the manual of the Hyundai. pe o le manual foi o le Hyundai. No, you're going to look for the manual of the Toyota E tatau ona e alu e sue le taiala o le Toyota. because that's where the instructions are all for the Ua o Toyota. faatonuga uma lava i le Toyota o lo o i totonu o le taiala lea mai le Toyota. So as the things of God. E faapena foi la mea a le Atua. There's a manual that is given to us, O lo o ua i ai taiala ua aumaia ia i tatou. and that is the Word of God. O le upu lea po o le afioga a le Atua. But we stay where we are A o lo o tatou tumau ai pea i le mea o lo o because tatou i we ai. never get to the manual that God has given us. Auā ua tatou le masani i le mea ua tuu mai e le Atua e Everything taiala ina ai about God tatou. is in the Word of God. O so o se mea mai le Atua o lo o i totonu o le afioga a le Atua. Every answer in life is in the Word of God. O tali o faafitauli i le olaga nei o lo o i le upu a le But Atua. we have to get to the Word. Ae tatau ona tatou faitau le upu. You will always have a defeated life E tele tele taimi e te faiaina ai. when you never get time for the Word of God. Ona o le leai o sou taimi i le upu a le Atua. Amen. Our topic tonight is going to be like this: O le tatou tala i le afiafi lenei. mixing your faith with the Word of God. Faafefiloi le faatuatua ma le upu a le Atua. Now you see how important the Word is. O le Amen. taua lea o le upu a le Atua. But you have to mix it E tatau ona faafefiloi with the Word of God. ma le upu lea a le Atua. Your faith has to mix with the Word of God. O lou faatuatua e tatau ona faafefiloi ma le upu a le In Atua. Hebrews 3, verse 17 and 19 goes like this. Heperu 37 ma le 19. You just follow us, but we're going to read it after me and then Pastor Louis. Now, with whom was he angry 40 years? It's a question. Whom was he angry for 40 years? Was it not with those who sinned, whose corpse fell in the wilderness? So we see, verse 19, so we see that they could not enter in because of unbelief. O i ai foi latou sa inoino o ia i ai ona o i ona tausaga e 40, e le o i latou ea e na agasala, sa oti o latou tino i le vao. O lenei, ua tatou iloa na le mafai ona sao atu i ai latou ona o le lē talitonu. Now, there's something happened here. E i ai le mea lea ua tupu i i, They have a promise. ua i ai le folafolaga. Now, there's something happened here. E i ai le mea lea ua tupu i i, They have a promise. Ua i ai le folafolaga. And God promised them. A o le folafolaga lea na aumai e le Atua. But it didn't happen to them. E le i tupu la le mea lea ia i latou. Why? Aisea? For 40 years, 40 tausaga. They were living in unbelief. Ola le talitonu. Amen. Amene. You might be born again 40 years. E mafai ona e faafonau fouina i le 40 tausaga. But you're still living in unbelief. A o lo e tupu pea ma e ola le talitonu. You hear the word of God. E te faalogo i le upu a le Atua. But you never step into faith in the Ae word le of God. mafai lava ona e laa i le faatuatua i le upu a le Because Atua. the word of God has to go together with the faith. Auā o le upu a le tau na o faatasi ma lou faatuatua. Now in chapter 4, verse 2 goes like this. For indeed the gospel was preached to us as well as unto them. The gospel was preached to us, also unto them. And it goes on like this. But the word which they heard did not profit them, not being mixed with faith in those whom heard it. Auā foi ua talaina mai ai tatou i le talalelei e pei o i latou, a ua le aoga le upu na latou faalogologo i ai, ina ua le faatatauina ma le faatuatua i e na faalogologo i ai. The reason is this. O le mafuaaga lenei. Because they do not believe what the word says. Auā latou te le i talitonu e pei ona fetalai mai ai le upu a le Atua. Because they never have faith Ona e leai se faatuatua in the word that they heard. i le upu lea na latou faalogo i ai. You might have a situation. O loo i ai sou soifuaga se tulaga o loo e soifua ai. You've been struggling about. O loo faapena ona e lua i ai faafitauli. But you hear the word of God. A ua e faalogo i le upu lea a le Atua. But it never brings the answer that you needed it. Ae le o aumai ai lava le tali lea e te manaomia. Because you do not have the faith in what you hear. Auā e le o aumaia ia te oe le faatuatua le e tusa ma le You hear upu the lea na e word. faalogo i ai. And you need the faith. Ua e faalogo i le upu ae te moomia le faatuatua. And then you mix the word with faith. Ona e tago lea e faapena na faafeifiloi ma lou faatuatua le upu. Because this is what the word says. Auā o le upu lea a le Atua na fai mai. But the word which they heard did not profit them, not being mixed with faith in those who heard it. Auā o le upu lea na latou faalogologo i ai, ua le aoga lea ia te i latou, ona ua le faatatauina ma le faatuatua i e na faalogologo i ai. If you bake a cake, A faapea e kao sau keke, you need to have many ingredients. E tele lava mea te moomia e fai ai le keke po o le puligi. Before you mix the ingredients, you need a mixer. Ae le i tago la oe e faafefiloi mea ia, e tatau ona i ai sau mixer. Amen. Amene. So nowadays, we have mixer, electric mixer. Lea la ua i ai lau mixer lea e alu i le uila. Just put the ingredients and the mixer will go. Ia tuu loa i ai ma mea ia ua faapena ona fai ai. So you need a mixer to stir your faith. E moomia le mixer e faapena ona faafefiloi ai mea ia. Because you cannot mix your faith with your finger or your hand. Aua e le mafai ona e saeua mea ia i lou lima po o ou You need tamatamailima. something to mix your faith E te with the word. moomia se mea e faapena ona saeu faatasi ai lou faatuatua ma le upu a le Atua. And the mixer that God has given us A o le mea lea ua aumai e faapena ona faafefiloi ai mai le Atua, is in your mouth. o le faaaogaina lea o lou fofoga. Your tongue is the mixer. O lou laulaufaiva o le mea lea e faafefiloi ai pe saeu ai. You have to believe what you heard, E tatau ona e talitonu i le mea ua e faalogo i ai. and then you start speaking what you have heard, because now your heart believes. Ona e amata lea ona e tautalatala i ai, auā o lea ua talitonu i ai lou loto. And finally, you will act according to your obedience to what you have heard. Ona mulimuli ane lea ua e faataunuu ma e faatinoina e tusa ma le mea ua e faalogo i ai. Are you with me? Ua e faalogo mai. All the people that being saved and being drawn out of Egypt, O le tele o tagata na faasaoina po o e na aumaia mai Aikupito, each of them have a mixer. o latou uma ia e tofu ma le mea e mix ai. Each have a mouth. E tofu i latou ma le gutu. And the tongue is the mixer. O le laulaufaiva o le saeu lea e saeu ai. You have to start confessing and declare what God says. O le taimi lea e amata ai ona tautino ma faapena ona tautau mea na faia e le Atua. You don't just think about the word of God. E le na o lou mafaufau i ai i le upu a le Atua. You have to talk and confess what the word says. E tatau ona e tautala ma e tautau le upu lea a le Atua na e faalogo i ai. See, when Moses sent the 12 spies, Ina ua faapena ona auina atu e Mose le toa-12 lea e o e sipai le nuu. There were 10 people that came before Caleb and his friend Joshua. E 10 tagata na foi mai e ese mai ia Kalepo ma Iosua. And they have a different mixer. Omai uma e eseese uma upu na sau i o latou gutu. The 10 says, we cannot make it. O mea ia e le mafai ona tatou tuufaatasia. We're now being spied the land. E le i o e faapena ona vaavaai lelei le nuu. There is a land called Canaan. O le nuu lea o Kanana. And there is a promise from God that we're gonna, conquer Canaan. We're gonna do it. A o le folafolaga mai le Atua o le a faapena ona tatou maua le nuu lea o Kanana. But this 10 spies says, we cannot do it. A o upu ia na sau i gutu o tagata ia e toa-10 matou te le mafai ona faia. They have a different mix. We're gonna do it. A o le folafolaga mai le Atua o le a faapena ona tatou maua le nuu lea o Kanana. But this 10 spies says, we cannot do it. A o upu ia na sau i gutu o tagata ia e toa-10 matou te le mafai ona faia. They have a different mixer. E eseese uma mea na mix e sau i gutu And o now tama ia. later comes Joshua and Caleb. Ona sau ai lea o Iosua ma Kalepo. And this is what they say. A o mea ia na sau i fofoga o Kalepo ma Iosua. We can conquer the land. E mafai ona tatou maua le eleele lea. Because God has promised it to us. Aua o le mea ua folafola mai e le Atua mo i tatou. It's time to get to the Word of God. E tatau ona tatou faitau le upu o le Atua. Because the Word of God, that's where the will of God is. Aua o le upu o le Atua o lo o taatia ai i le finagalo o le Atua. You'll never go wrong with the Word of E God. le mafai ona e sese i le upu lea a le Atua. Because it's God's Word. Aua o le upu a le Atua. We have to be serious with the Word of God. E tatau ona tatou lagonaina le taua lea o le upu a le Atua. Persecution. Now when you speak what the Word of God says, Lea la a faapea e te tautala e tusa le upu o le Atua. It's not your word. E le o sau upu. It's God's word. O le upu o le Atua. If God says it, A faapea ua fetalai le Atua. It settles it. E faapena ona faataunuu e ia. If you are poor, Afai o e mativa. You have to speak something that will take you out from that situation. E tatau ona e tautala i le auala e fai ai ona aveese oe mai le mativa. Afai ua e vaivai. A faapea o lo e, if you are weak. Say something from the Word of God. Tautala e tusa le afioga a le Atua. Use the mixer. Faaaoga le saeu. Each and everyone have a saeu in your mouth. Tatou uma e tofu tatou ma le laulaufaiva. Amen. Amene. Start mixing your words with the Word of God. Amata loa ona saeu au upu ma le upu o le Atua. We wrongly use the mixer. Faaaoga sese tele i tatou le laulaufaiva. We talk negatively. Na o le faifaipona i isi tagata. Amen. Amene. You pull down people with the mixer. Ua faapena ona faaaoga lou laulaufaiva e aumai ai i You've lalo. been too critical with the mixer. Ma e tago faasoo le fai solo ai tala i tagata. You speak unbelief in the mixer. E faia faale-talitonu lou laulaufaiva. Start using the mixer correctly. Faaaoga sao loa le faaaogaina o le laulaufaiva. Because when you use it correctly according to the Word of God, Aua a e faaaoga sao e tusa le upu a le Atua. You will see results. Ona e vaavaai lea i mea tutupu. You will see growth. E vaavaai atu i mea lelei o You oo will mai. see unity. O lo o mai e fai ma le loto You e will tasi. see joy. E vaavaai le olioli. You will see life in your E home. vaavaai atu i le ola i lou aiga. You will see people change. E vaavaai atu ua sui tagata. Because now we use the mixer according to the Word of God. Aua o lea ua e faaaogaina lelei le saeu e tusa o le upu a le Atua. Out of the abundance of your heart, Aua o mea o lo o tumu ai le loto, your mouth speaks. E tautala mai ai le gutu. That's why a lot of people are discouraged in the church. Mea na e le tele tagata faavaivai i totonu o le lotu. They're not growing in the things of God E le tutupu faaleagaga i mea a le Atua. because of the way that they talk. Ona o auala e tautala ai. They do not talk the language of God E le tautala i le gagana a le Atua, and the language of heaven, le gagana a le lagi, but they talk the language of the world. ae tautala i le gagana a le lalolagi. We need to have the language of heaven in our mouths E moomia le i ai o le gagana le lagi o tatou so that it fofoga. will be mixed with our faith and our situation. Ina ia faapena ona faafefiloi ma lou faatuatua ma tatou galuega e fai. Because whatever is in your heart Auā o le mea o loo i totonu o lou loto, comes out of your mouth. e faapena ona atagia mai lea pe sau fafo i lou gutu. Give me that mountain Fai mai, aumai ia te au le mauga lea where the giants are, o loo i ai sauai. because God is going to be with me. Auā o le Atua e i ai faatasi ma au. When you have God with you, A i ai le Atua faatasi ma oe, because you have the word of God in you, auā o loo i ai le upu o le Atua i totonu ia te oe. no matter what mountain you face O a lava mauga o te lua feagai, or whatever giants coming your o a way, foi ni sauai e agai mai lou ala, you are more than a conqueror e sili atu lou manumalo. because God has given you the victory. Auā ua avatu e le Atua ia te oe le Because your manumalo. God is with you. Auā e tele atu le Atua le i totonu ia te oe. Hallelujah! Haleluia! Use the mixture Faaaogā lou laulaufaiva, and get the manual, faaaogā ma le taiala, and you will see good results ona e vaavaai lea i mea e tutupu mai and great profits in your life. ma le tauaogaina ma mea e polofiti ai oe i lou soifua.